Iilori ezimbini nezithwele amawakawaka eelitha zamanzi nadingeka ngamandla zisendleleni eya eNelson Mandela Bay, apho iimpompo zome nko kumakhaya amaninzi. Going further into the metro, in areas like Gelvandale, Helenvale, Malaba, community members have been telling us their taps have been off for 3 days, some days 7 days, and the situation is getting dire. Lo mbutho wesisa iGift of the Givers uzimisele ukugrumba amapitsi angama-30 naza kumpompoza amanzi kule ngingqi. We drilled two boreholes at Alpha Primary School, which produces 200,000 liters of water per day, which will cover that area. We then move into our third borehole at Malaba Primary School, which is yielding 20,000 liters per hour, which is 400,000 of liters of hours per day. IGift of the Givers isebenza neminye imibutho ukuze ukhawuleziseke lo msebenzi. We're providing the transport for the 36, 38 pallets of water that are going to Nelson Mandela Bay for the drought relief. It's part of our CSI flagship partnership with Gift of the Givers, and we try to assist where we can. We believe in paying it forward, and this is a big part of that. Kusenjalo, isixeko saseKapa sithi siza kuxhasa umasipala waseNelson Mandela Bay emva kokuba naso esi sixeko saseKapa sasijongene nale ngxaki yokuphelelwa ngamanzi ngo-2018.